Ntuj, ua li cas lub ntuj nws tsis tau txoj kev hlub los mus rau peb tib neeg? Ua li cas lub ntuj tsis tsim txoj kev hlub los mus kom kav ib txhis es lub ntuj ho tsim txoj kev hlub los mus kav ib pliag ntshis xwb, es yuav ua rau tib neeg ntiaj teb yuav tu siab ua luaj? Ua cas txoj kev hlub ho tsis kav mus ib txhis, txoj kev hlub ho tsis kav mus ib sim, es ho kav ib pliag ntshis, es yuav ua rau txoj kev hlub mus tsis kawg, yuav ua rau tib neeg ntiaj teb muaj txoj kev tu siab ntxhov siab, es ntshe yuav tsis muaj hnub yuav kaj siab txhua txhua hnub li os. Ntshe yuav tsis muaj peb hnub zoo qhov hais tias txoj kev hlub nws tsis kav ib txhis. Tiam sis txawm hais tias yuav kav ib pliag ntshis xwb los nws yeej zoo kuv lub siab heev lawm. Vim tus neeg kuv hlub, kuv twb tau ua zoo rau nws. Tus neeg uas kuv xav ua zoo, kuv twb tau ua zoo rau nws tas lawm. Txawm hais tias txoj kev hlub nws yuav tsis kav ib txhis los kuv yeej zoo siab, vim hais tias txhua yam zoo kuv twb ua zoo rau nws tas lawm. Txhua txhua lo lus zoo kuv yeej hais rau nws txhua txhua lawm. Txhua txhua lo lus phem lus zoo los kuv yeej hais rau nws tas. Txawm hais tias tiam neej no txoj kev hlub yuav tsis kav ib txhis los kuv yeej yuav zoo siab hlo lawm hais tias tus neeg kuv hlub kuv twb tau ua zoo rau lawm. Txawm hais tias kuv tsis yog tus nws hlub los nws twb yog tus kuv hlub, kuv twb yog tus uas ua zoo rau nws ces kuv twb kaj siab lawm os. Txawm tiam neej no kuv tsis yog tus nws hlub los kuv yeej zoo siab qhov kuv tau ua zoo rau nws lawm.